Tahu bukannya enak-enak dia ngesel. Berat banget itu ya. Berat banget. Ya. Hah? Kan makannya gantian, Bang. Sampai mana itu kan? Tuh udah mau gantian kan tuh. Tuh. Buset. Astagfirullahaladzim. Berdua doang. Eh, pada ngikut dah. Malah temennya. Emang lu gimana? Bambu. Gimana? Mampang ya, Mampang. Mampang. Pitara apa Mampang? Grogol. Grogol. Awas mobil, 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 mobil. Pinggirin, pinggirin. Jangan jauh-jauh nih. Pas berapa? Dua, tiga. Berat banget itu nih. Jangan lama-lama. Tuh. Jangan jauh-jauh. Woi, buruan. Nyarap kali. Nyarap kali. Udah tinggal dulu sini. Kenapa sih emang? Nanti depan lu repot. Nah, mandi dulu. Lagi kue. Ntar pingsanan repot. Biasanya pagi Iya. siang-siang kok pagi-pagi gitu. Ini bocah kecil. Ntar dulu, tidak dulu nunggu temennya. Bocah mana sih, Mak? Buat anak mana? Temennya lagi nyarap apa malu? Biasanya ondel-ondel bukan lu ada gambarnya. Iya. Buruan lu mbak sini. Ya berat lah. Bambu. Ini bambu tuh. Oh, Mana anak mana, Dek? Mampang. Hah? Mampang. Mampang mana? Dino. Besar banget. Dewa berapa duit itu? 90-an 100. Edang, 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 edang. Eh, ayo. Doge, doge, doge. Eh, dim. Tuh, tuh, tuh. Ada, sini dulu. Ya, jalan. Oh. Ikan, ono. Udah. Biasanya kita. Dah ya.